cantiknya ya, kayak bunga mawar. Nanti kalau disentuh dia masuk tuh. Nah, wih, ranga guys. Oh iya, masya Allah, langsung masuk dia. Nah, alhamdulillah. Tuh, gampang banget sobek. Tuh. Gampang banget dia nih sobek. Tuh. Dia ngikuti gelombang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, welcome back to my channel. Ketemu lagi dengan Isti ya. Nah, malam ini Isti ada di Pantai Jalasena ya. Pantai Jalasena, pantai favoritnya Isti sekarang. Karena dengar-dengar kabar ini lagi musim kerang-kerangan teman-teman. Jadi mau coba Isti datangi spotnya. Itu sudah ada 3 orang pemburu. Mau nanti kita lihat ya dia sedang berburu apa. Jadi tidak usah lama-lama ya. Ini surutnya 04. Daripada nanti keburu pasang, lebih baik kita langsung ke TKP. Yuk ikutin Isti. Nah, pantainya di sini rame banget loh. Orang karaokean, orang apa itu camping, pasang-pasang tenda itu banyak. Ada rengge di situ. Ayo kita kesini aja dulu. Mudah-mudahan malam ini kita ada rezekinya ya. Jadi kita langsung ke tempatnya kerang-kerangan itu bersembunyi. Nah, di sini Isti sudah ada Lember Legend. Isti pakai sepatu bot ya, karena ini banyak bulu babi katanya ya. Musim bulu babi juga di sini. Jadi mesti safety. Pertama kita ketemu ini nah, kepiting ugui. Nah, kepitingnya tuh, halo. Ini yang sering berlari-lari di pesisir pantai ya. Tuh, ngumpet dia di balik batu. Ayo lanjut. Udang. Udah ini. Lari dia. Ayo lanjut lagi. Kemarin tuh di sini spotnya bebatuan teman-teman, tapi mungkin sekarang sudah tertutup pasir ya. Biasanya banyak kerang batik ini, kerang batik-batik itu. Banyaknya orang menyuar. Nah, banyak orang menyuar hari malam ini. Apa ini? Oh, ini jamur laut. Ada gurita guys. Masuk dia. Baru dia mau ditangkap. Tuh, orang menyuar banyak. Kita sudah di perairannya ya. Ini apa, zoa bukan? Lain. Ada ikan. Tuh. Oh, Isti nggak bawa tombak. Bawa sekop aja nih. Ikannya ke situ. Lari, berenang. Lari. Banyak ikan malam ini. Yes, ini kita ketemu kelinci laut. Nah, Joruna parva. Masuk ember.
lautnya anginnya teduh, memang cocok ini menyuar teduh gini. Tuh ada ikan lagi. Mana dia? Oh, ini. Ya, miber. Iwake miber. Nggak bawa tombak. Tahu gitu bawa tombak tadi ya. Nah, di sini juga ada itu apa namanya? Cacing pipih. Untuk hiasan tank akuarium. Ini ada cacing kuker ya. Cacing kuker nah. Tuk. Tuh. Nah, ini dia. Mudah-mudahan ada isinya. Ada guys. Nah, Masya Allah, ada dapat malam ini ranga. Uhuy. Dapat satu. Mudah-mudahan banyak ya. Mana lagi? Nah, ini ada cacing pipih lagi guys. Dia lepeh gitu, terus dia ini apa itu, gampang banget sobek. Tuh. Gampang banget dia nih sobek. Tuh. Dia ngikuti gelombang ya, ngikutin arus air. Banyaknya biota laut di sini. Biasanya banyak apa itu, teripang. Nah ini bergerak nah. Ranga guys. Iya, Masya Allah, langsung masuk dia nah. Ranga, dapat 2 ranga dan 1 kelinci laut. Mau ke sana nih, makin dalam. Ada orang nggak? Oh, ada orang di sana. Nah, tuh di sana juga ada orang. Ayo kita agak ke tengah aja. Nah ini kerang kapak ada 2 di luar. Copot. Nih, 1. 2. Mantap. Kedua. Alhamdulillah, nggak pakai ngeruk, ada di luar semua. Kenapa ya? Ini apa? Ini kerang kapak guys. Sepertinya ini nah, ya kan? Oh iya, kerang kapak. Pasti di krokek batu nih. Kalau pakai sarung tangan gini enak galinya. Mana dia? Woi, dalamnya. Alhamdulillah. Lanjut.
Ada nanasan terumbu karang nih. Mana nih kerang-kerangan. Oh, nah teripang. Baru ketemu teripang. Tuh. Biasanya banyak di sini. Mungkin ada yang panen ya. Banyak suara motor tuh pengunjung. Panjangnya. Widih. Teripang hitam. Panjang. Geli juga. Oh, di sini markasnya teripang kemarin. Tuh. Rame guys pantainya. Nah, teripang. Banyaknya. Nah, ada cacing kuker lagi. Kita ganggu lagi dia. Tuh. Cantik dia, kayak bunga mawar gitu. Nah, dia mekar. Nah, ini cacing kuker. Tapi warnanya hitam. Cacing kuker hitam ini. Nah, ih, cantiknya. Oh, ini ranga guys. Tuh, berkamuflase dia, mirip batu matanya. Nah, itu nah. Bentar. Ada isinya kah? Bismillah. Wih, ada. Ada isinya. Hai. Langsung masuk dia. Alhamdulillah dapat berapa tadi? 6 biji ranga. Ada nanasan lah. Tuh. Arusnya deras, tapi anginnya teduh loh ini guys. Mana orang-orang tadi? Alhamdulillah. Nah, 6 ranga. Hampir mau penuh ember legend. Memang embernya kalau yang ini cepat penuh ya, apalagi kalau kerang ranga itu sekitar 7 apa 8 ekor tuh sudah penuh embernya. Tadi dipakai buat apa tadi ya? Oh, ngecat itu loh, ngecat siput. Tadi tuh ditaruh di ember yang hitam itu, ember legend yang baru. Jadi terpaksa isi pakai ember legend yang ini. Tapi nggak apa-apa deh, kita berburu secukupnya aja ya. Memang kayak gini susah berburu kalau arusnya deras. Nah, ini guys. Mantap ranga guys. Apa itu tadi suara? Kita masuk di kawasan teripang. Serem-serem juga. Mana ini? Enggak ketemu si pututul loh dari tadi nih. Manaan ini si Din? Lain.
dapat 7 ranga, 3 kerang kapak, 1 kelinci laut. Nah dia tambah deras arusnya tuh. Kalau berburu kerang-kerang ranga itu kita masih berendam guys ya. Nah, berendam di air. Kalau di tempat keringan dia jarang ada. Mungkin ada sih yang ketinggalan air ya, tapi biasanya nah ini dapat lagi. Nah Masya Allah, apa itu, aduh. Nah tuh kiti kelinci laut guys, dapat 2 ekor kelinci laut. Ada kerang kapak. Nah, oh masih kecil tuh, masih kecil. Teripang panjangnya. Wih, teripang gede ini. Oh ini narangan lah. Tadi 7 ekor. 8 guys. Masya Allah. Ke pasir juga nah. 8 ekor. Oh nah, ada yang terombang-ambing dia. Kelinci laut. Tuh. Masya Allah, gemuknya lagi. Ayo lanjut lagi, ada siput kopi. Nah apa itu tadi? Sebetulnya bisa sih kita ke sana lagi nah, tapi itu pemburu-pemburunya udah pada ke pinggir tuh, pinggiran mereka. Masa iya Isti mau ke sana sendiri? Nanti aja. Kalau tadi Isti datang tuh kan surut ini kan 04 tuh. Isti datang airnya sudah surut. Mereka udah di tengah jadi telat. Biasanya tuh kan Isti kan duluan datang, nunggu di pinggir, mereka ke tengah, Isti ke tengah juga gitu. Nah bener jauh tuh. Tadi ada yang nyari udang. Oh itu Nadia. Nah kita kerang-rangannya baru dapat 8 ekor kerang ranga, banyakan teripang. Ini yes, 9 ekor. 10. Mantap benar gonolnya. 10 ekor. Alhamdulillah dapat 10. Ini apa ini? Lain. Kelinci lagi kah? Batu. Pikir kelinci. Lain. Aku tertipu. Udah. Kelinci laut. Nah
Tuh, dapat lagi. Alhamdulillah, dapat banyak kita kelinci laut. Nah guys, itu ada pemburu yang baru datang, pemburu atau yang mau ngeliat rengge kali. Tapi jujur aja kalau ada mereka ini Isti agak tenang gitu. Nah berarti Isti nggak sendirian kan di sini, rame-rame guys. Mana lagi banyak kan kelinci laut sama ranga di sini. Iyalah, orang spotnya memang di sini. Itu umang-umang. Cacingku karena cantiknya. Coba teman-teman lihat lebih jelas. Tuh. Cantiknya ya, kayak bunga mawar. Nanti kalau disentuh dia masuk. Nah, cantiknya. Udah mulai sepi. Kita spill hasil di pesisir aja ya. Siput kopi. Karena kita nggak makan ini, jadi kita lepasin aja dulu ya. Ini juga ada siput mata lembu, nah, tapi masih kecil. Tuh, kamu berdua sini ya, ngobrol-ngobrol. Ini nama mata lembu lagi. Tuh. Nah itu nah, cacing pipih lagi. Di sini cacing pipih lebar-lebar, weh. Untuk apa itu, hiasan akuarium bagus itu. Tapi ya harus ngerti ya makannya apa. Tuh banyak tuh, nah tuh hitam-hitam itu, dia corak batiknya hitam kuning menyala begitu. Nah jadi cantik dia kalau terkena arus air itu. Mana lagi kerangannya nih. Udah dapat siput tutul ya guys. Kita ke pesisir aja ya. Sebetulnya tadi bisa ke sana lagi ya, ke belakang kita liatin itu. Nah apa tuh, terumbu-terumbu karang itu kayak gonio itu ya kan, ke sebelah situ. Tapi nggak ada orang ya, takut. Ini aja deh ya. Alhamdulillah kita dapat lumayan, kerang-rangannya 10. Kelinci lautnya tadi ini nggak tahu ada berapa sudah kelinci laut ini, banyak betul. Lain, saya pikir kelinci laut lagi. Nah guys, ini hasil berburu Isti tadi ya. Ada siput cucung 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ekor kelinci laut, terus 3 ekor kerang kapak dan 10 ekor siput ranga. Alhamdulillah hari ini lumayan melimpah ya. Wah, terpaksa kita ini makan kelinci laut lagi guys. Oke teman-teman, terima kasih ya yang sudah mengikuti Isti berburu. Terima kasih juga yang sudah mensupport channel Isti. Kurang lebihnya Isti mohon maaf bila ada salah kata di video Isti yang ini ya, atau di video Isti sebelumnya, mohon dimaafkan. Terakhir Isti ucapin jangan lupa bersyukur, karena dengan bersyukur maka nikmat kita akan selalu bertambah. Dari Balikpapan Timur, Pantai Jalasena, Isti pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di perburuan Isti berikutnya ya. Dadah.